Сивӗ чӗре мультфильмри Эльза тата Щелкунчикпа Мари Ҫӗнӗ ҫула шурӑ Шупашкарта кӗтсе илӗҫ. Юмахри сӑнарсемпе тӗп хулари Лакрей вӑрманӗнче тӗл пулма май пур. Николаев паркӗнче вӑхӑтлӑх тӗпленнӗ юр кӗлетки шӑпӑрлансене хоккейла выляма чӗнет. Хӗл тытӑнӗнчи Лакрей вӑрманӗнче ӗҫ кунӗсене кура мар ҫын иксӗлмест. Мӗншӗн тесен сивӗ патшалӑхран килнӗ Щелкунчикпа Олаф раштав кӑралӑхӗнче хӑраманнисем валли каток шӑнтса хунӑ, тӑвайкки купаланӑ. Хаваслӑха йышпа пайлама юратакансем валли вара моторлӑ ярӑнкӑч, вӗри апат янтӑлама ӳркенмен сӑнарсем каҫ-кӳлӗм уяв картине тӑма чӗнеҫҫӗ. Пин-пин тӗспе ялкӑшакан юмах тӗнчине лексен тӗлӗкре тӗлленнӗ ӗмӗтсем те пурнӑҫланаҫҫӗ тет. Хӗл Мучирен мӗн ыйтас? Никама та каламас. Ачалӑхран астӑвӑмра тӗрленсе юлнӑ асамлӑ юмах ҫумрах. Ун алӑкне уҫма хӑрамалла мар анчах. Николаев паркӗнче хӗл каҫма шутланӑ юр кӗлетки те калать. Сивӗ-сивӗ каҫсене хаваслӑн, туслӑн ирттерсен ӑшӑ-ӑшӑ туйӑнӗ хӗлле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.